Hi, welcome back to Need Not channel. Hi friends, what's up? I hope you are in good condition for today. Well, I'm back again to see you in this Need Not channel. Friends, I'm happy to see you again in this episode. So, seperti pada episode-episode sebelumnya, kali ini pun saya ingin mereaksi kembali cuitan-cuitan dari para netizen. Kali ini temanya adalah netizen ngegas. Sebelum saya memulai mereaksi cuitan-cuitan dari para netizen, jangan lupa untuk like video ini, comment, subscribe di channel, dan jangan lupa juga untuk aktifkan bel notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan dengan kabar terbaru dan video-video terbaru dari Nidom Channel. Jangan lupa juga untuk follow my Instagram @nidom.com. Well friends, tanpa basa-basi lagi, gak usah banyak bacot, kita langsung saja ke cuitan-cuitan dari para netizen. So, let's check them out. This is the first cuitan. Nia Awu. Dinda Hau gak bisa masak, Indomie dapat rembayang. Nia Ramadhani gak bisa goreng, telur dapat Ardi Bakri. Aku yang bisa masak Indomie komplit pakai telur, dapat sakit hati mulu tiap hari. Gak usah nyama-nyamain hidup lo sama kehidupan orang lain, seperti langit dan bumi. Okay? Stop compare yourself with the older one. Next, Fun Junkies. Gak usah berkaca dengan hubungan orang. Masing-masing ada cerita dan latar belakang sendiri. Set relationship goals sendiri. Cari orang yang pantas buat kita. Jangan kebanyakan lihat IG orang. You are right, girls. Mulai saat ini berhenti menyamakan, berhenti membanding-bandingkan hidup diri kita dengan orang lain. Senang ataupun sedih, tergantung dari kamu menjalaninya. Next, @jodoh dia 1. Mantan itu ibarat sepatu. Kalau nggak nyaman, lepas. Ajakan masih banyak sepatu yang lebih keren. That's true, girls. Open your eyes, open your heart. Dengan begitu, jodoh akan datang kepadamu. Alright? Next, @justwindy_. Katanya, cantik itu relatif. Katanya, cantik itu nggak dilihat dari luarnya doang. Katanya, cantik itu bukan soal fisik aja. Nyatanya, yang wajahnya cantik selalu diprioritas. No, sir! Nyatanya, yang wajahnya cantik selalu diprioritasin. Nyatanya, yang wajahnya cantik lebih banyak disukain. Nyatanya, yang wajahnya cantik punya nilai plus tersendiri. Di zaman sekarang, gak ada wanita cantik yang disia-siakan. Banyak laki-laki yang akan datang ke kamu ketika kamu menarik. Ketika kamu tidak menarik, jangan harap banyak cowok mau dekat sama lo. Basi. Next, @aldariska_. Tidak ada wanita yang sabar kecuali wanita di Indosiar. Hello, open your mind. Wanita di Indosiar itu mereka sudah jaminan surga. Kenapa? Karena mereka itu terlalu baik jadi manusia, terlalu baik jadi istri, terlalu baik jadi menantu. Next, okay friends, ini mungkin cuitan dari Rembayang dan istrinya Dinda Hau. Tadi aku ileran gak sayang, kata Rembayang. Kamu tadi ngorok sayang, kata Dinda Hau. Dan ini netizen nih ngegas ya. Aretian SC. Lu serumah kan bisa nanya langsung anjing. Selain gak bisa masak mie instan, ternyata lu gak bisa mengoperasikan WA gitu. Hah. Fuck man. Menurut gue ya, nggak tahu ini Dinda Hau bener apa tidak. Dia tidak bisa membuat mie instan. No, sir! Secara logika gitu ya. Mie instan itu so easy to make.
Untung yang dapatnya Rembayang. Coba kalau yang dapatnya cowok lain, pasti udah diketawain satu keluarganya loh. Dea Estina. Kasihani aku, dibilang judes, sombong gara-gara jarang nyapa, padahal aku kan isin. Kalian yang tahu apa itu isin, please comment di bawah ini. What does isin mean? Waktu kuliah ada yang namanya kode switching. Kode switching itu adalah perpaduan dua bahasa dicampur jadi satu. Yang dimana bahasa Indonesia dicampur bahasa Jawa atau bahasa daerah. @Wahyu Hidayat _ suka ketawa kalau lihat orang ketawa. Suka nguap kalau lihat orang nguap. Tapi kok nggak bisa ikut kaya kalau lihat orang kaya. Hey, kekayaan itu tidak bisa menular, men. Kalau lu mau kaya, lu harus kerja. Ngapain lu menonton orang kaya? Gak ada kerjaan lu. Jodoh dia 1. Udah terbuka soal semua masalah sama dia. Bukannya dikasih solusi, malah dijadiin bahan obrolan di warung kopi. Fuck. Lu para cewek-cewek yang punya cowok, please, come on. Tidak semua masalah lu harus ceritain ke cowok lu. Kenapa? Ketika cowok lu tidak ada di samping lu, bisa jadi sedang menertawakan lu dengan teman-temannya. Next, @_Dianisa. Mau kerja kantoran atau kerja lapangan sama saja. Sarjana atau tidak bukan jadi ukuran. Karena harga diri seorang laki-laki bekerja dan bukan banyak cerita. Apalagi main wanita. Ricky Harun. That's true. Remember guys, laki-laki itu yang dipegang adalah janji dan aksinya. Ketika dia sudah beraksi, itu adalah janji yang terbukti. Buat lo para laki-laki, ketika lo sudah memutuskan untuk berhubungan dengan satu cewek, ya lo harus setidaknya harus beraksi. Aksi lo adalah bekerja. Gak usah ngerayu sana sini tanpa aksi. It's zero. Oke, lo kelihatan tolol, men. Diri lo tuh bakal hancur, men, kalau lo nggak kerja. Lo tidak ada gunanya kalau lo tidak bisa menghasilkan uang, sedangkan cewek lo bisa menghasilkan uang dan mencukupi hidup lo. Come on, realita, men. Oke, next. @killbill24. Percuma cakep kalau nggak tahu bumbu dapur. Lada dibilang kemiri, adalah malas. Freak, man. Gak semua cowok itu berurusan dengan dapur. Lo nggak bisa pukul sama rata seperti itu. Cewek juga seperti itu kan. Ada yang suka di dapur dan ada juga yang tidak suka di dapur. Freak nih orang, astaga. Next. @JJ5345775. Gila, nomor telepon apa tuh ya. Kami putra Indonesia. Mengaku bahwa putri Indonesia memandang materi semua. Lu sakit hati sama cewek sampai lu mukul rata cewek itu materi. @Anjeli_SRT15. Doi, beb, kita udahan aja ya. Meh. Apa tuh meh? Ya, kenapa yang? Doi, kita udah gak cocok lagi. Kok kamu gitu? Iya, kita tuh cocoknya ke pelaminan, beb. Bebek. Apa sih ini? Udah, skip. @Raditya Evan. Yang waktu kecil sholatnya baca, sini ngumpul kita sholat bareng. Kalau boleh gue ikut ya. Oke, buat lo yang bikin tweet ini dan mau ngajak sholat bareng, please invite me. Gue juga mau ikut. Dengan satu syarat, gue yang jadi imamnya dan gue yang bakal baca bus. Next. @Vivi Baby. Semua wanita sibuk memutihkan wajah sampai mereka lupa untuk memutihkan lehernya. Shit. Boom.
Gua kalau ketemu cewek-cewek seperti itu yang wajahnya putih tapi lehernya hitam, fake, gua langsung cabut. Kenapa? It's not my time. Next, @RG Ilhamsyah. Bayangin kamu lagi stres berat, terus tiba-tiba pacarmu datang sambil bilang, kita putus ya. Fix banget sih, gue bakal freeze, gue bakal cuma jadi patung, gue bakal speechless, gue nggak bisa ngomong apapun, gue nggak bisa menjelaskan apapun. @AGSTN Novan. Ya Allah, kalau ada yang godain pasanganku, cabut aja nyawanya. Aku males nih. Kenapa sih gitu? Harus bikin kayak gini? Ini sangat-sangat unlogic, unlogic. Kesel gua. Alright guys, itulah cuitan-cuitan dari netizen yang maha benar. Before I'm out from this episode, jangan lupa untuk like video ini, comment, and subscribe Nidnote channel. I'm Nidom Khairon, will leave this video. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Whoosh.